En el video de hoy vamos a hablar de los tinnitus o los acúfenos. Son dos maneras diferentes de decir lo mismo, ¿sí? Es el mismo síntoma. Los tinnitus o acúfenos son la percepción de un sonido sin que haya una fuente externa, ¿sí? Es decir que lo escuchamos, pero no hay nada por fuera nuestro que lo esté generando. Es un síntoma muy frecuente, muy molesto, afecta muchísimo la calidad de vida de muchas personas, incluyéndome, ya les voy a contar mi historia. Y también tiene muchas causas diferentes. Es difícil llegar a un diagnóstico real de la causa, ¿sí?, del tinnitus, y es muy difícil erradicarlo o mejorarlo. La buena noticia es que cuando el tinnitus está relacionado a las causas del bruxismo, ¿sí?, como ser la desregulación del sistema nervioso autónomo, el estrés, y cuando también tiene una causa más mecánica por estar tan cerquita la articulación de la mandíbula con el oído por una cuestión inflamatoria, cuando son desde allí, de esas los orígenes, el tratamiento suele tener bastante mejor éxito. Pero siempre sepan que es una entidad muy difícil de combatir. ¿Cuáles son algunas de las causas del tinnitus o los acúfenos? Puede ser por alteraciones en la audición, ¿sí?, meramente auditivo, ¿sí?, un problema auditivo. Puede ser por una acumulación de cera. Puede ser por una malformación arterial, ¿sí?, de la arteria vertebral, o algún loop vascular que anda dando vueltas muy cerquita de los oídos, entonces escuchamos ese ruido sordo eterno. También es una causa. Hay una causa frecuente que es una disfunción de la trompa de Eustaquio. La trompa de Eustaquio es un conducto que va desde el oído hacia la nariz y sirve para airear, ¿sí?, todo lo que es el oído. Tiene otras funciones también, pero en general sirve más para esto. Entonces, imagínense que es como un tubo en el cual tiene que pasar aire. Cuando ese tubo, por mucosidades, por malformaciones o por otras causas, no airea bien, no ventila bien y se tapa, por ejemplo, genera una hiperpresión timpánica que hace que también se pueda generar un tipo de tinnitus. Otras causas, no me quiero olvidar ninguna: los problemas circulatorios, la enfermedad de Meniere. La enfermedad de Meniere es una enfermedad que es muy característica por migrañas, vértigos, es muy central, ¿sí?, y también está acompañada de acúfenos. Hay medicamentos que también pueden generar tinnitus o acúfenos, y el que más nos va a representar hoy, porque es en el cual yo puedo ayudar, es en la desregulación del sistema nervioso autónomo. Y vamos a entender un poquito más por qué. No sé si alguna vez estudiaron que en nuestro sistema auditivo tenemos tres pequeños huesecillos, ¿sí?, que son el yunque, el martillo y el estribo, que a su vez están agarrados del tímpano y que tienen unos micromusculitos que justamente van a ayudar a tensionar el tímpano, a subir o bajar las frecuencias vibracionales, ¿sí?, para que el oído funcione bien, ¿sí?, para que la audición, la función de la audición sea lo más óptima posible. Hay un pequeño musculito que se llama estapedio, es el más chiquito de nuestro cuerpo y está inervado por el nervio facial. Y por otro lado, hay un musculito muy pequeño que también es el tensor del tímpano y está inervado por nuestro nervio trigémino. Como ya habíamos visto en otras clases, y si no las han visto, hay clases disponibles en el canal de YouTube, estos dos nervios
tienen una gran participación en el bruxismo y en la regulación del sistema nervioso autónomo. Recordemos, el trigémino es el nervio que inerva nuestro massetero y nuestros temporales, que son los músculos más implicados en el bruxismo. Y el facial está implicado, ¿sí?, en la musculatura de los faciales, ¿sí?, justamente, pero también ambos en nuestra función de participación social. Son pares craneales que trabajan en conjunto con nuestro nervio vago y nos mantienen en un estado de equilibrio, en un estado de reparación, en un estado de bienestar, y que hace que podamos funcionar y generar participación social. Entonces, si quieren ahondar en ese tema, pueden ir a ver el otro videito. Pero en conclusión, son estos mismos dos nervios en pares craneales que tenemos en conjunto con nervios implicados en el bruxismo. Cuando hay una desregulación del sistema nervioso autónomo por estrés crónico en general, y hay una desregulación en el funcionamiento de nuestro nervio vago y de varios de estos pares craneales, nos encontramos que queda afectada la función de estos musculitos, porque la información que les llega de estos nervios no es la correcta. Estos musculitos se encargan de regular las vibraciones, las frecuencias externas, para que cuando haya ruido externo y uno esté hablando con un otro, podamos bajar ese ruido, ¿sí?, y poder escuchar mejor. La voz. De hecho, en los bebés sirve para buscar la voz femenina. Es maravilloso que neurológicamente los niños, los bebés, no sé si siguen en los adultos, pero sí en los bebés, está muy desarrollado esta habilidad, porque busca las frecuencias de voces femeninas y baja todo el resto del ruido, porque de esa manera encuentra a su mamá y puede regularse mucho mejor. Maravillosa la naturaleza, ¿sí? Y también nos protegen estos músculos de, por ejemplo, cuando nosotros gritamos, esos musculitos se activan para que el grito no llegue adentro nuestro, ¿sí? Como que se bloquean para que ese grito sea más externo que interno, ¿sí? O cuando masticamos, que ese ruido masticatorio no sea tan audible, ¿sí?, para nuestro cerebro. Entonces son musculitos que nos regulan muchísimo y pueden empezar a funcionar mal, ¿sí?, a paralizar un poco más su función o estar hiperreactivos, ¿sí? Entonces nuestra audición no empieza a ser la normal. Dentro de esas desregulaciones aparecen los tinnitus, ¿sí? El cómo quedó la membrana timpánica, el cómo quedó activado, ¿sí?, el estapedio, y cómo quedó esa regulación de frecuencias, va a hacer que tengamos esos diferentes tipos de tinnitus y esas diferentes frecuencias de tinnitus. Y es en realidad una de las maneras más fáciles de darnos cuenta que el tinnitus va por ahí, porque en general cuando uno trabaja, sea con osteopatía, acupuntura, y habiendo ido al otorrino, siempre que haya tinnitus, el primer profesional que tiene que verlos es el otorrinolaringólogo, ¿sí?, para descartar justamente todo el resto de las causas, ¿sí?, orgánicas o mecánicas, y estar tranquilos que lo más probable sea que venga relacionado con el bruxismo, ¿sí? Eso ténganlo en cuenta, siempre primero al otorrino. Cuando ya tenemos las causas tachaditas y nos queda estrés, bruxismo, desregulación, ahí podemos empezar a trabajar desde este lado.
¿sí? Y cuando trabajamos desde este lado con osteopatía, acupuntura, kinesiología, nos damos cuenta que mejoran muchísimo y muy rápido, ¿sí? Así que, bien. ¿Cómo son los tinnitus? ¿Cómo es sintomatológicamente? Bueno, responde mucho a las causas, pero también dentro de una misma causa, cuando son más de desregulación del sistema nervioso autónomo, pueden variar, ¿sí? Tenemos las que son pulsátiles, tenemos las que son como mioclónicas, que es un pac, pac, pac. Tenemos esas que parece que el oído de repente se destapa, ¿sí? Que esas tienen más que ver con la trompa de Eustaquio. Tienen que ver con frecuencias muy altas o sonidos más graves. Hay infinidad de tipos de bruxismo. En general es bilateral, a veces depende de la causa, puede ser uni. Entonces es un mundo que hay que explorar para llegar bien a la causa. Una causa mecánica podría ser, porque no está tan estudiado, pero sí podría ser que una inflamación de la mandíbula, ¿sí? Por bruxismo o por trastornos de la ATM, de la articulación temporomandibular, se genere una inflamación tal que afecte mecánicamente, ¿sí? A estos componentes, pero de forma local y mecánica. Es otra teoría también, no está tan fundamentada, pero tiene bastante lógica. Bien, y ahora, ¿cuáles son los tratamientos a seguir? Bueno, insisto, primero ir al otorrino, descartar todas las causas que no sean del lado del bruxismo, del lado de la desregulación del sistema nervioso autónomo. Lamentablemente hay tinnitus que no mejoran y para esos casos la mejor alternativa es, si no puedes contra ellos, úneteles. Bueno, este sería el caso, es encontrar herramientas para autogestionarse y tratar de que no nos altere tanto, ¿sí? Cuando se trata del sistema nervioso autónomo y del bruxismo, bueno, es trabajar, se puede en consultorio, con osteopatía, con fisioterapia, para equilibrar mecánicamente toda la parte orofacial, toda la parte cervical, todo lo que venimos trabajando del bruxismo en sí, pero sobre todas las cosas la regulación del sistema nervioso autónomo. Esto se hace en consultorio, pero se hace mucho en casa, con unas técnicas específicas que van a estar regulando todo este sistema del nervio vago, del nervio trigémino, del nervio facial y de otros nervios también, para justamente volver a equilibrar el sistema, ¿sí? Y que baje esa sensación tan espantosa que tenemos. Bien, les cuento un poco mi caso. Yo tengo tinnitus desde que tengo uso de razón. Mi abuela los tenía, mi madre los tiene. Nunca hubo nada, yo tampoco me hice demasiados estudios, casa de herrero, cuchillo de palo, pero no es algo, sé que es algo más anatómico, debe ser algún loopback arterial, que era lo que tenía alguno de mis parientes. Y además, cuando comencé con el bruxismo, que fue por la creación de este hermoso curso, empecé también con un tinnitus relacionado, ¿sí? a esta alteración. Entonces, en general, me aparece de uno y para mí es un signo de alarma, ¿sí? Yo hago mis ejercicios, mi protocolo para el bruxismo, me mantengo súper estable. Ahora, hubo cuestiones muy estresantes y ahí empiezo a sentir. Entonces, ese es mi signo de alarma de que tengo que reforzar mi autotratamiento y bajar y regular, ¿sí? Entonces, no solo podemos tener un tipo de bruxismo, sino que podemos tener varios. Por eso también es importante buscar la causa, descartar todo lo posible y trabajar todo lo que se pueda. Así que bueno, espero que les haya servido la información. Cualquier duda pueden comunicarse y para más videos pueden suscribirse al canal de YouTube.